Ya, tigidig. Ya, tigidig. Ya, tigidig. Ya, tigidig. Ya, tigidig. Ya, tigidig. Tigidig. Kiss mo raw si Tito. Kiss mo raw si Tito Jacob. Dali, kumabango. Dali. Oh, nag-cellphone ka na naman. Harap ka dito, dali. Akala niyo ba, masarap magkaroon ng ganong kalaking responsibilidad? Oh, ikaw na rito. Oh. Amoy, amoy lang. Amoy, amoy. Amoy. Bad smell. Bad smell. Bad smell. Dali, bad smell. Bad smell. Bad smell. Tito, baho. Dali, sakay. Yan. Tigidig, hiya. Tigidig, hiya. Tigidig. Permit ka, oh. Hop, hop. Hop, harap ka muna kay mami. Harap ka muna kay mami. Ay! Ala, ala, ala. Pag sinapag sa para bitawan lang. Tingnan mo, papatulan din siya. Ala, ala. Kadali na na ka. Timoli mo, ate. Ate. Kian. Nay. Amoy, amoy, amoy. Amoy, mababango. Dali. Amoy, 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 amoy. Amoy, dali, amoy, amoy. Kaya okay lang. Pagkantayin. Alam mo naman, puro pera.